مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم افتح لنا رحمتك وانصر علينا حكمتك يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Para hadirin, hadirat, khususipun keluarga besar Abah Kirman, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, annahu qala khubbiba ilayya min dunyakum. Kanjeng Nabi ngendikan, den senengi marang ingsun min dunyakum saking dunya ira kabeh, salasun, apa salasun telu, rupane telu. Jadi Kanjeng Nabi niku remen demen maring perkara telu. Ini hadis yang sering dibaca pas Maulid Nabi, biasanya rata-rata niki dielingno. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu cinta pada tiga hal. Pertama adalah atibu, yaitu bau yang harum. Makanya enek wong kok kemudian pas mahal qiyam ngadeg, mari ngurus kemudian ngekei minyak, iku tomponen. Karena Kanjeng Nabi seneng bau yang harum. Lah wae dhewe sing gak tau nggawa minyak wangi, terus terang mohon. Nggawane kemangi, ini ora apa-apa jane. Diusap-usap daripada gak iso tuku minyak sing modele kaya Pak Agus. Ini jelas minyak larang. Nah, makanya kemudian diusapno dhewe. Nek gak diusapno dhewe kuwatir gak balik. Lah iku rata-rata ya ngono. Dadi pas waktu nyubengno, lah kon sing kon ngubengno iku ya langsung belara. Akhirnya kemudian ora teko nggone neh. Nah, jadi suatu saat kalau jenengan kalih kula kemudian gadah rezeki longgar, tubuh minyak wangi diubengke pas waktu mahal qiyam. Itu menjadi sebab Rasulullah cinta, dan kita harus yakin bahwa Rasulullah akan hadir dan akan menjawab apa yang kemudian kita sampaikan, wabil khusus salam. Nah, ini yang disukai, wangi. Lalu yang kedua adalah wanisa'u, perempuan yang soleh, yang solehah tentunya. Jadi Kanjeng Nabi ini seneng banget dateng istri sing solehah utawa wong wedok sing solehah. Karenanya kita semuanya niki berharap aku iso koyok ngene iki terus terang ae. Karena aku yo wis dibojo, ya ta sing ape untuk bojo yo tahun depan bulan ngarep iki Ustaz Anis iki tungakno niki yo muga istri solehah. Soale ini tadi tak kei bocoran, izin karo aku. Badhe izin ning ndi? Terus badhe mripat. Kok mripat apa? Kok apa Rabi kok malah privat? Bae privat mobil.
Waduh, sampean wis privat mobil itu berarti nyopir mobil, nyopiri wong wedok, nyopiri umat. Duwe pondok sok bakal. Amin ya robbal alamin. Nah, suatu saat harus siap didatangi loh ya. Teng Subang, Pak. Teng Subang. Daerah Subang. Wis tambah belaran nek kena Abah Slamet tambah wakeh permintaane. Iso njaluk apa? Mboten nek Bandung napa? Bandrek. Top Bandrek. Karena dekatnya dengan Tangkuban Perahu. Nah, niku Bandrek sak kemoy. Nah iki wis pokoke kena Abah Nuril, kena Abah Slamet mumpung ning kene wis enak. Jadi insyaallah ini bulan depan, Pak, ini insyaallah menuju ke Subang dan bulannya lagi akan menuju ke Bawean karena kan ngiras-ngirus kan. Jadi setelah di mertuanya lalu kemudian ke tempat kelahirannya di Bawean. Tapi mukimnya nanti ada di Subang. Nanti alhamdulillah malang karo dhewe. Ya. Bisa ya. Terus kemudian yang ketiga yang disukai, yang dicintai oleh Kanjeng Nabi, waju'ilat qurratu ayuni atau qurratu aini fi shalah. Jadi Rasulullah itu seneng atau tenang ketika dalam menjalankan sholat. Jadi obatnya Kanjeng Nabi ya sholat. Nah, wae dhewe niki asline kemudian ketika dilanda susah dan galau, niku obatnya salah satunya sholat. Kula kelingan dawuh Mbah Mun niku, zikir niku ana papat warnane. Siji maca Quran, ya ta. Nomor loro hadir di majelis ta'lim, majelis ilmu. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, terus takono supaya awakmu ngerti ilmu agama. Terus yang ketiga kemudian kula kalian jenengan tinggalkan maus la ilaha illallah, dan yang keempat adalah salat. Niku zikir versi ini Mbah Mun. Lah oleh karena itu dunya gak bakal kiamat selagi ini ana wong zikir. Penjelasane saking Mbah Yai Maimun Zubair kaya ngono. Makanya sholat itu adalah obat gawe wong-wong sing kemudian atine galau. Ustadz Irfan paham dengan bahasa saya? Ndak, sedikit-sedikit ya. Oh iya, ndak apa-apa. Tapi nanti dipahami. Ini dari Probolinggo, ya, dari Probolinggo. Tretan tapi gak paham tretan, Pak. Jadi lucu ini. Jadi basa dulu ya ora paham, basa Jawa ya ora paham, bahasa Indonesia dan bahasa Arab. Lain jenengan bahasa Arab atau Indonesia itu hafal nih Arema. Berarti yang disukai dicintai Kanjeng Nabi tiga. Satu adalah thayyib, artinya apa? Tib kok thayyib. Tib artinya apa? Bau harum atau wewangian. Yang kedua adalah perempuan yang solehah, dan yang ketiga adalah ketenangan dalam sholat. Yes. Yang kemudian setelah disampaikan seperti itu Kanjeng Nabi ternyata tidak sendirian. Ada sahabat Umar, Utsman, Ali. Lungguh ini. Nah, pas lungguhnya terus langsung nyeletuk. Kanjeng Nabi, kula niki nggih seneng telu Kanjeng Nabi. Sinten sing matur? Abu Bakar dulu. Karena Abu Bakar itu yang paling sepuh, yang paling mendampingi Rasulullah. Makanya Abu Bakar itu terkenal khalifah pertama kan gitu. Lah Abu Bakar niku disebut asyidik, memang membenarkan apa yang dilakukan oleh Rasulullah, wabil khusus Isra Mi'raj. Nah, Abu Bakar asyidik niku dawuh napa? Beliau niku mengatakan, kula Kanjeng Nabi nggih seneng telu, wa hubbiba ilayya minad dunya salasun. Apa nek awakmu apa? Ngoten berarti. Nomor setunggal an-nadru ila wajhi Rasulillah. Saya ini suka memandang wajahnya Rasulullah. Nah, itu kalau pas waktu beliaunya memang hadir dan tahu Rasulullah. Makanya beliau sahabat Abu Bakar itu tidak pernah jauh dari Kanjeng Nabi.
Lah wae dhewe niki ya gak pernah ketemu dan sezaman dengan Kanjeng Nabi, terus maneh ngimpi ora tahu ketemu karo Kanjeng Nabi. Rata-rata ya ngimpine ketemu karo Syahrini, Maimunah, Mutmainnah ngono kuwi. Ya Allah, kon ketemu karo Kanjeng Nabi jangan. Kok jangan kan jenengan ya ustaz ya kiai ya guru mesti ketok utawa ngimpi Kanjeng Nabi. Satu keistimewaan. Makanya kemudian Gus Ozi kebacut gitu, ya itu ini melihat wajahnya Rasulullah niku kesukaane Abu Bakar, maka itu bisa dilanjut oleh kita. Kalau kita tidak bisa melihat wajahnya Kanjeng Nabi, lah ini diperhatikan bawahnya napa? Al ulama warasatul anbiya. Maka pandanglah wajahnya ulama. Jadi wong-wong sing kemudian kepengin entuk obat dohir batin, sukalah memandang wajahnya ulama. Terus ulama niku krana kemudian juga saben bendina ketemu, akhirnya kalau Abakir manti pasang kayak gini. Niki bener nih. Niki bener. Soalnya enek di luar sana, di sebelah sana sing ngaromno niki. Tak kayak pengumuman kan. Jadi enek bojone itu niku senengane masang. Bahkan foto nih Mbah Yai Hamid Pasuruan kan wis masyhur kewaliannya. Lho niku ketika kemudian si suami datang karena dia mengikuti satu pengajian tertentu, lah kok langsung duding, karom turunkan. Langsung kemudian sampai terjadi puncaknya perdebatan. Puncaknya pernikahan itu akhirnya gagal dan kemudian dia harus pisah. Loh, kaya ngoten niku. Niku nek wis kadung beda. Mangkane to, nek wis kadung sampean wis NO senengane dibaan, senengane tahlilan. Ojo-ojo sampai kemudian entuk pasangan sing gak seneng tahlilan to tibaan. Ki rada ruwet iki. Tenan wi. Sampai budal nggo berkat mulai gak dipangan kan bojo. Bituah ngono karo ngidul muncrat kabeh. Bituah. Ya tak pangan dhewe ngono cek soro to. Tapi kalau sampean bisa mempengaruhi, kemudian sampean mengajak kepada Ahlussunnah An-Nahdiyah wal Jamaah An-Nahdiyah, ya tak akoni jempol sampean. Ngoten. Wong ini makanya doktrinnya kalau Mbah Yai Marzuki itu nek wis kadung PMI yo ora usah entuk apa ki jenenge IMM ngono berarti ngoten. Niku masalahnya napa kok gak nyambung. Gak nyambung. Nah niki penting. Nah niki pertama. Terus kedua, wa infaqu mali ala Rasulillah. Jadi sahabat Abu Bakar itu paling tinggi. Pokoknya masalah infak, masalah sedekah itu paling tinggi. Kabeh dikekno Kanjeng Nabi. Terus mari ngono lho, kok jenengan paringaken kula kabeh? Nggih. Lah terus bagianmu, bagian saya hanyalah Rasul dan Allah Subhanahu wa taala. Lo ini loh sing terus akhirnya pas zaman saya pas waktu saya kuliah itu ada anak yang ditarik terus dilebokno ning kamar terus didoktrin. Sampean punya dompet, keluarkan dompetnya. Nah, terus kemudian dikeluarkan dompetnya. Habis itu kamu sudah berjuang apa dengan Islam? Ya sudah kok. Berapa? Ya sekian. Itu nggak cukup. Kalau kamu ingin tinggi, kalau kamu ingin punya derajat, kalau kamu ingin Islam itu tinggi di atas segalanya, kamu harus sumbangkan seluruhnya. Seperti halnya Abu Bakar. Abu Bakar semuanya. Ya, kecuali hanya Allah dan Rasul. Mana dompet? Dibuka. Dompet 500.000. Ini bolehkah aku minta? Ini bolehkah aku minta? Kamu ingin seperti Abu Bakar? Ya, saya bawa. Karena ini termasuk jihad fisabilillah. Wow, kamu nanti akan ketemu bidadari. Wes entek bocahku, entek. Akhirnya kemudian malah berani ngebom dan sebagainya. Nah, itu asal mulanya. Kenapa kok saya bisa cerita seperti itu? Ya pas waktu itu aku terselamatkan, ngono tok lho. Teman saya tidak terselamatkan. Sehingga kemudian sampai sekarang dia menjadi orang-orang di bagian itu. Wes siap sudah
kemudian ketemu bidadari itu sudah siap. Nah, kayak ngono kuwi. Lah ini awake dhewe ya ketemu bidadari kesele wis matur suwun alhamdulillah. Nah niki makanya harus cerdas nggih. Wabil khusus mahasiswa baru harus cerdas ya. Aja kok kemudian nguber setengah 6 lebu gua ya ora karu-karuan ngono aja ya. Sing digoleki yo sapa ngoten. Wis. Sing ketiga ini napa dawuhe Abu Bakar niku dawuhe bahwa Sayyidah Aisyah niku kan putrine Abu Bakar. Wa antakuna ibnati tahta Rasulillah. Aku ini suka kalau anak perempuanku di bawah pemeliharaan jenengan. Sampai akhirnya kemudian direlakan untuk dinikahi sama Rasulullah. Makanya kemudian yang dinikahi itu adalah putrinya Abu Bakar yang kemudian paling perawan ya. Terus kemudian kenapa akhirnya Abu Bakar kok disebut Abu Bikrun? Nah, Bikrun itu apa? Perawan toh. Ya. Makanya bapaknya perawan. Makanya satu-satunya istrinya Rasulullah yang perawan adalah Abu Bakar. Makanya kemudian dikasihkan namanya Siti Aisyah. Siti Aisyah diberikan kemudian gelar ataupun kemudian nama istimewa ya Humaira, wahai pipi yang kemerah-merahan. Memang yo ngono mungkin, ngoten lho. Dadi memang pipine wis kait biyen kemerah-merahan. Terus ditiru wong Kanang Besuki, apa ini budal Walimatul Urus dikai kemerah-merahan. Dipasangi wedak pon kliwon legi. Akhirnya kudanan blobor kaya Gareng Petro. Lah iku beda. Lah ini Rasulullah dengan Abu Bakar saking dekatnya ngono. Makanya terus ditiru. Ngono nek dadi santri sampean tingali tak ono ngeten niku. Istilahnya cara wong no Mbah Yai Wahab Asbullah, terus kemudian Mbah Yai Bisri Samsuri. Nah, akhirnya kan gelem rabi adikku ngono barane. Lah ngene. Dadi iso gandengan. Aja kok kemudian sampean delok misale Ozi ngene iki lho iki ngantukan kuwi. Terus sampean wah ya gak level gitu adikku. Lho sampean ngremehno ngono kuwi. Gak oleh. Dadi sampean kudu ngekeki nggon. Oh sapa ngerti krana wis ngerti kelakuane koyo ngono kuwi gampang akhire. Dadi wong pondokane penake ngoten. Akhire wis rabi adikku wis ngono iso. Nah itu termasuk seperti halnya kedekatannya antara Nabi Muhammad dengan Abu Bakar. Koyok ngoten niku. Nah, terus kemudian teng mriku nggih wonten Sayyidina Umar, teng mriku nggih wonten Sayyidina Utsman, teng mriku nggih wonten Sayyidina Ali. Dawe aja kakean ngomong, nek kakean ngomong iku marai akeh salahe. Makanya kok kini ae sing nggo Umar, Utsman, Ali diterusno sak teruse gitu. Nggo nek tebu dipangan saiki nggo malah entek. Berseri. Ya wallahu alam bisawab. Muga-muga manfaat dawuh Abah Kirman saros-saros sing penting ros-rosane saya munggah insyaallah saya entuk gelagah sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fa'fa Nabi barakatihim wahdinal bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatim wa muhabatim minal fitani wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.